Hayi, ndisithatha apha nesilungu. Bendingasazi. Kutheni besikini singaphuzwa ngesilungu thina besikini? Yayibona ke ngoku okapi izimbhayibhile. Ndivapha. Yho. Uyasazi. 10 years. Ala sikhona. 10 years. Futsek kwedini. Futsek. Futsek. Right. Yebo. Okay, ndiyayibona kule nto yenu. Uyasazi ke ngoku kakuhle isilungu. Ndithi mamela ke mbevapha. Ndikucacisele. Ngenye igame yabona. Kuthi ndiyapha. Futsek kwedini. Ndiyahamba ungavi kakubi. Awuthukwa. Andikuthuki. Uright kodwa ndithi futsek. So ndiyahamba ndingena pha e-Absa ngaphakathi. Xa ndifika pha. Fika kukho iingamla ezingu-2. Eyokuqala pha. Ndithi good. Ivele ndijonge. Hey man. Ndithi good. Ivele nje. Hey, hey le English yalapha kanti ndimamotshayo. Qomba ke sendijiye ke nentwana yami ibiza ke ndingenele yabona. Okay, yeah. Apha kwi-Afrikaans yabona. Ayikho man ngiqombe. Ndichaneke ndithi good. Hayi. Yho. Kuzothi gqiyo ngomnye omnye umlungu futhi ndithi good. Ndithi yes. Athi yes, ndithi yabo. Yena ubhidekile kanti yes. Sure. Yawo. Kuzothi gqomnye usister apha ndifike ndithi okay ibuze le ntwana lena ithi apha kum. What do you ithi what do you want? Yayibona ithethe ngenye into ke ngoku. What do you want? Ufuna ntoni kaloku what do you want? Oh, le English. Ithi kaloku ayithi what do you want kwisilungu kum. Uyabona? Ufuna i-change na? Imali mhlawumbe le change i-100 rand mhlawumbe le mali apha ngaphakathi ebhenki awuthi what do you want? Okay. Ufuna i-change imali engohlola isilver yayibona. Ngesilungu what do you want? Ufunani yabona? Ungabhitanisi Imali, isilungu ne-English. Nina nithela nisesilungu nje mamela ke mntanami. I-bilingual. Andifika ndingena apha ngaphakathi phaka hayi kuzogqima omnye usister ke ngoba caba asivani yabo. Yabo. Usister ke ngesilungu ke apha kum. Ngesilungwini iyayazi msisi. Yi-ankile. Usisi sengumalume. Hayi, niyamona nibamoshakele. Jongo uyisa ku-English, uyisa ku-English. Unjani? Esilungwini. Esilungwini. Okay, Isilungu okay, sisodwa. okay. Isilungu sona English nayo Iyodwa, Okay, yes, hana yabo, uyangena ifumane. futhi. Okay, hana Futsek, ifumane, ifumane. Futsek, futsek. Futsek. Nebhanana usithi futsek. Sinye bro. Izimlungwini. And so- Not izim-English, izimlungwini. Yeah, futsek. Esilungwini. Ndibaka. Sinye. Ndibaka. Yho. Avela afika nyhani lo sisi omnye usisi apha benjomamela. Ndithi good. Athi futsek. Ndivele ndithi ndithi, yho, ayasazi nyhani isilungu. Uyasazi nyhani isilungu lo sisi. Hayi yabona. Athi ke ngoku bese ndimxelela qoma sekudala nam ndingxamile yabona. Yabo, ndityane ixesha. Ndityane ixesha yabona ndigcine emsebenzini yabo. Athi ke apha kum ke ngoku ndithi apha kulo sisi apha, Sisi, my name is bank statement. Athi yena iphi ID yakho? Hayi man. Yeah. Uzela i-bank statement apha, igama lakho singu-bank statement. Ah, ana. Sunu. Kamcacisele ngokwakho mhlawumbi akayazi le nto le. Oh, Imamelisise isilungu suyisa kwi-English. English sithe iyodwa. Ngigcinwe English apha kum. Yile inimotshayo le ndingandifuni Ibhayi, andazi gcinwe bana. Ngigcinwe English apha, okay, ndiyayibona. Yena avela abuze xa ndimxelela ndithi my name is bank statement. Avela athi i-ID yakho ithetha ngothi nje ukuthi iliva ndiyibeke nje phezulu akhale zathi nje 1 2. Xa segqiba athi futsek. It good. Tshe nje into endiphume ndihambe. Yho, uzangenena. Ngoba abantu bandijongile yabo. Lo sisi Balongaloki kaloku. Uyabona uthethe enye into ke zokuqala. Xa uthi inganongaloki. Ulokha kaloku yenye into ke ngoku apha esilungwini. Uyazigezela wena. Ulokha. Yabo. Ulokha uthi ndiyanya kaloku. Uyazigezela ingxaki. Uyayibona ndimandi kulungisa suku ndixelele.